buenos días, amigos que nos ven por primera vez, el día de hoy 2 de noviembre. Estamos mostrando un video del avistamiento de un avión sospechoso en hora muy temprana en Centroamérica. Les damos las gracias por el apoyo que nos han dado que nuestro canal. Por favor, que no se han suscrito, favor su apoyo. Saludos desde Nicaragua.